namminiilivinnissaq anguneqarsinnaanngilaq politikerit kisimi oqalussappata sulissappata. Uagut inuiaqatigiit tamattaalluta aatsaat ataatsimut suleqatigiinnikkut angusinnaavarput. Imaluunniit suleqatigiikkutta, oqalliseqatigiikkutta, eqqartueqatigiikkutta, tamatsinnut attuumassuteqarami, ila ilinnut aamma uannut attuumassuteqarami, tamatta peqataalluta oqalliseqatigiikkutta aatsaat pitsaanerpaamik namminiilivinnissaq immaqa ingerlanneqarsinnaavoq. Namminiilivinnissamik oqallinneq piviusorsiornersoq Ilisimatusarfimmi oqallisigigaat. Politikerit tusarnaartulerlutik oqallinnerat Ilisimatusarfimmi ilinniartut oqallitsitsisarfiata taqqissuutip aaqqissuuppaa. Aallakaatitami pisoq pillugu isummersortitsilaarneq. Oqartariaqarpunga uggualaarpunga taamatut qaaqqusisimagatta neriuutiginngikkaluarpara taama amerlatigisaq takkunnissaa kiisa pissanganaalerlunga. Kisianni assut nuannaarutigeqaarput taama amerlatigigassi. Aamma politikerit tamarmik tamaaniikkamik pitsaaqqaaq. Siullermik immaqa aallartiutigalugu oqaatigilaarsinnaavarput sooruna oqallitsitsiniarnitsinni ullumikkut taamatut aaqqissuussisimasugut. Nassuiaatilaarsinnaavara una taqqissuut, aasaq manna aallartipparput. 2015-imi maani Ilimmarfimmi inuiaqatigiilerinermi ilinniartuulluta malugisimagatsigu. Ilimmarfimmiinnaanngitsoq kisianni aamma inuiaqatigiittut inuusuttut akornanni oqallinneq amigartoq, annikippallaartoq. Taamaattumik pingaartissimavarput arlaatigut oqallitsitsisarnikkut aallartisaanissaq. Taannalu tunaartaralugu taqqissuut pilersissimavarput. Tassa siullermik aallartikkatta eqqarsarpugut sunamitaavaana oqallisigigutsigu soqutiginninneq annerpaaq angusinnaavarput. Tassanilu eqqarsarpugut namminiilivinnissaq tamatsinnut ulluinnarni imaluunniit siunissami attuumassuteqarnera immaqa aallartiutigissallugu pitsaanerpaassasoq soqutiginninneq annerpaaq pissagutsigu. Taava aamma Lars Emil Henriette Rasmussenilu Musami sammisassaqartitsinitsinni hjemmestyre eqqunneqarsimanera pillugu takkupput oqalugiaatiminnillu saqqummiillu aamma. Aamma tassani ersarissorujussuuvoq, ilaatigut apeqqutigineqarmat. Taamanikkut taakku inuusuttuusimaneranni ullutsinni uagut inuusuttunut naleqqiutigissagaanni arlaannik ilaa imaattoq. Uagut nipaappallaarnerluta. Kalaallit Universitetianni piareersarneqartariaqarpoq, ilinniarfinni anginerusunni tamani eqqartorneqartariaqarpoq qanoq ililluta namminersulissagut. Maaniippugullu. Kisianni imaanngilaq isumassarsisuut tassanngaanniit, kisianni tassa taamaattumik soqutigilersimavarput assut una atornissaa ilaa. Aamma taamatut illit kajumissaallutit pigavit, tulluarsorujupparput. Torrak. Qujanaqaaq tamassi takkussinnaagassi. Ja. Aallartinniarta, Aqqaluaq, illit siulliullutit aallartiffigissavatsigit. Uani imaat apeqqutigineqarpoq tunngaviusumik inatsimmut, ilaatigut imaat suna imaat siunertaasinnaanersoq. Maannakkut uagut kinguaariit ukioqqortussusitta nalaat ullaakkut iterneq ajorpugut maligalugu meeqqat inuusuttut utoqqaat namminiilivinnissaminnut ilungersorlutik nunaminnut sulisut. Assortuupput siunnerfeqaqatigiiffissaminnillu arlaannik suugaluarnerumik ujaasisutut inigisaaseqarlutik. Taamaammat siunnersuut una makitsisussatut aammalu inuiannik eqeersaatitut atorlugu ataatsimoorfissaqarnermillu isummersorfissatut imminiussuseqalernissamullu aqqutissatut suliassaavoq. Taamaammat inuiaqatigiinni una inatsisiliaq inatsinnut allanut sanilliullugu akisussaaffiillu allat suliassat sanilliullugu ingerlanneqarsinnaanngillat. Immikkoorluinnaq inuiaat pingaartitaattut aamma namminiilivinnissap tungaanut eqqarsariaatip nutarternissaanut aallartiffissatut isigalugu siunnersuutaavoq. Pisariaqarpoq oqaloqatigiinnissarput. Pisariaqarpoq inuiattut imminut apeqqusernissarput. Suniarnerta, suna orninniarnerlugu, namminiilivinniarnerta imaluunniit namminiilivinnata allanit isumalluuteqarniarluta. Taamatut apeqqummik qaqitsinini tunngavigivara assersuutigalugu suliffissaaleqisuuneq allanik isumagineqarnissamik noqqaaneruvoq. Akisussaaffimmi tigusinani sulinngikkallarluni ilaanani allat aningaasarsiortissavaat. Aaqqissuussaaq assut nuannerpoq. Uanga nammineq pissusissamisoortutut isigaara, soorlu uanga inuttut nammineq inoorlaanerminngaanniit meeqqanut, meeraanermut taava inuusuttunut, taava nammineersortutut, imminut napasitsisutut, ingerlasarpugut, isumaqarpunga aamma inuiaqatigiittut pissusissamisoortut taamanna ingerlanissarput. Isumaqarpunga kinaassutsitsinnut tulluusisoq qanoruna pingaaruteqartorujussuusoq imminnut sapinngisamik napatinniarnissatsinnut ingerlanissarput. Aamma isumaqarpunga anguneqarsinnaasoq. Uanga inuttut nammineq, soorlu inoorlaanerminngaanniit meeqqanut, meeraanermut, taava inuusuttuunermut, taava imminut napasittutut aqqusaartarparput inuttut, aamma isumaqarpunga pissusissamisoortut inuiaqatigiittut taamanna ingerlassagutta. Naamik, uanga isumaqanngivippunga taamannak. Soorunami Danmarkimi ilaqutariit ataqatigiittut imaaliinnarlugu kipineqarsinnaanngillat. Soorunami taakkua ataqatigiinneq isumaqarpunga ingerlaannassasoq. Kisianni uagut naalagaaffittut isersilerlugu avammut niueqatigisinnaasagut, nammineq pitsaanerusumik, akimut aamma pitsaanerusumik taanna ingerlanissarput pissusissamisoortutut isigaara. Ukiut 2010-minngaanniit 2014-imut, tassa ukiut sisamaapput. Ingerlanerani takugutsigu avammut niueqatigiinnitsinnut tunisartakkagut 800 millionimik qaffariarnikuupput. Aatsaat 2014 siullerpaamik 3 milliard anguarput. Taavalu aamma una handelsbalancemik taaneqartartoq. Amigartoorutissaqarfiusarpugut 1,2 milliard missaaniinnaq annertusiaq ukiut siornatigut, tassa ukiut 2010-mi amigartoorutissarput 2,2 milliard, taamaattoq 1 milliard pitsanngoriaateqarnikuuvoq avammut niueqatigiinnitsinnut. Taamaattoq isumaqarpunga tamarmi taartuinnartoq isikkoqanngilaq. Aamma isumaqavippunga suli periarfissarpassuaqarpoq avammut tunisartakkagut qaffassaarujussuarnissaannut. Soorlu assersuutigiinnarlugu aalisakkat ullumikkut annissuinnarneqartut. Siullermik taanna uggornarpoq. Peqqissutigalugu nioqqutissat suliarineqanngitsut akii nikerartorujussuunerusaramik. Aamma soorlu aamma tassa aamma taamaattuusoq. Kisianni suliarineqarsimasut akii ataavarnerusumik ingerlasaramik. Aamma qaffasinnerujussuarmik angusinnaagatsigit. Isumaqarpunga tamakkua periarfissat siunissami atorluarnerulerutsigit. Una avammut niueqatigiinnerput amigartoorutissaqarfiginninneq kisianni sinneqartoorutissaqarfigilluarlugu siunissami isualluarnarfeqartorujussuusoq. Saniatigullu aamma ilinniartitaaneq ullumikkut 37 procent missaaniinnaq meeqqat atuarfiinninngaanniit qummut qaffasinnerusumik ilinniagaqartarpoq. Siunissami taanna soorlu Danmarkimi 80 procentiusoq. Siunissami aamma nunatsinni qaffasinnerisigut. Isumaqarpunga periarfissarpassuaqarpugut taakkua kivitseqatigiinnerisigut, suut tamarmik taartuinnaanngilluinnarput, periarfissarpassuugut taakku, isumaqarpunga atorluartariaqarput. Una oqaatigerusunnarpoq partiit ila politikerit ilaat soorlu kangianinngaanniit suliartortut, eqqiaanermut suliaqartut, imaluunniit arlaatigut suliaqartut, issakkunni malersualaarlugit pinikuuaat. Isumaqarpunga taanna assut uggornartuusoq. Isumaqarpunga politikerit taakani sulisuusut ammut umernissaq, qummut umernerulaarluni pissusissamisoornerusoq. Tassa imannak paasillugu atorfiit qaffasinnerusut. Taakkua kalaallinik siunissami ilinniartitaaneq qaffassarnerisigut, taakkua tungartaralugu ingerlavugut naapertuunnerussasoq. Uku assersuutigiinnarutsigit kangiamiormiut soorlu suliffinni halvbutsimik aamma napitseqataasuunngornikuupput maannakkut, tunniussaqartorujussuunngornikuupput. Aamma taamatoqqissaaq ingerlanneqarpoq Islandimi. Tunisassiorfinni fabrikkimi sulisuusut kangianinngaanneerput Islandimi. Aamma isumaqarpunga nunatsinni taanna ersigissutigineruvoq, tassuuna taava nunatsinni tunisassiarineqartartut aalisakkat annertunerujussuarmik inaarsarlugu pineqarsinnaanissaat ammaassisinnaammat. Taamaalilluni aamma suliffiit ataavarnerusut nunatsinni pilersinneratigut aamma taanna ammaassisinnaammat. Isumaqarpunga taanna eqqarsartariaaseq pingaaruteqartuusoq pigissallugu. Naamik, uanga isumaqarpunga suliaq maannakkut uanga namminiilivinnissaq taanna eqqarsaat piviusunngortikkiartussaagutsigu inuttut nammineq aamma taamani eqqarsarluta aallartereertariaqarpugut. Inuttut nammineq akisussaaffik annertunerusoq pigisariaqarparput meeraatsinnut, suliffitsinnut, ilaqutatsinnut. Isumaqarpunga taakkua aallarniutigalugu pigutsigu kivitseqatigiinneq annertoorujussuaq piviusunngortinnissaa ungasinngitsoq. Uanga ukiut qaqugu pissanersoq oqaatiginaassippara kisianni maannakkut aallartereerutta. Isumaqarpunga anguniagaq ungasittorujussuartut isigisariaqanngippat aallartinniartoq taanna anguniarsarissallugu. Aamma isumaqarpunga una pingaaruteqartorujussuusoq, una immakkut silaannakkullu pilersorneqarnerput tassa infrastruktur. Aamma taanna isumaqarpunga nalunngereerparput taanna ineriartortitsinissamut apuffeqartitsisorujussuusoq. Takornariaqartitsinermut, nioqqutissat kinnerusunut isaanissaannut nunatsinnut, avammut tunisaqartarnerput eqaannerusumik pisinnaanissaanut. Taamaattoq infrastruktur taanna avammut attueqarnerput immakkut silaannakkullu. Isumaqarpunga utaqqivallaarnagu maannakkut pimoorullugu pigutsigu tassa ammaassisinnaavoq arlaleriarluni nunatsinni. Tassami isumaqarpunga kaangarneq immaqa oqaaseq sakkortulaarpoq. Kisianni tassa uanga isumaqarpunga naalagaaffitta nammineq siunertaralugu ingerlaniartarnissaq pissusissamisoortoq. Imanna akeqqersimaarfeqarnata isumaqarpunga torersumik ingerlakkutsigu taanna tamatsinnut toqqissunarnerusumik aamma, soorlu aaqqittariaqarneq ilaqutarpassuaqarlernikuuvugut, imaaliallaannaq kiviinnagassaanngitsunik isumaqarpunga akeqqersimaartutut nipeqarneq atornagu kisianni suleqatigiinneq anersaaq atorlugu, taanna pigaanni tamatsinnut pitsaanerpaajussasoq. Kisianni uassaasoq 32 oqariartuutigut anerlaateqqaarlugit aatsaat taava tullissaanimut ikaarsaaqqittarigaqalersuta. Taanna uatsilaartarneq. Qaqugu taava Grønland piareersava? Aningaasarpassuit atorneqartussaapput, massakkut kisitsisaatigineqanngillat iluamik qassiunersoq, kisianni 5 milliard minnerpaamik atorneqartussaapput. Suliluunniit soorlu aatsitassarsiorneq eqqarsaatigigaanni iluamik isaatitaqanngilagut. Aningaasartuutinik ulikkaarpugut 2009-mi namminersorneq eqqunneqarmat tassani ajoraluartumik immitsinnut inissinnikuuvugut, qanoq. Kisianni qaqugu taava pissava, ukiut 100 qaangiuppata aatsaat pilersissavarput taakku 632 aatsaat anerlaateqqaarlugit. Akisussaaffimmik tigusisinnaasalerutta tamattaalluta, suleqatigiissinnaalerutta. Islandermiut soorlu takutinnikuuaat piumassuseqarlutik suleqatigiillutik namminersulernikuupput. Maani taamani avissaartuuteqqalluta akisussaaffimmik tiguserusugatta iluamik namminersulernissaq ungasilliartuinnassaaq. Nammineq. Maannakkut Martin Lidegaardikkut qanorlu ateqarnerput inuit sinnerluta isumaqatiginniuttarpaatigut Kristian Jensenikkut. Tassaniippoq uagut nunatta aningaasarsiornissamut periarfissaa. Nunatsinni aningaasarsiornissamut periarfissatsinnut immitsinnut mattutiitigaluta oqassagilu uku tigoqqaartariaqarpugut. Akissaqalissagutta. Taava nunanut allanut illersornissamut tunngasumik piginnaatitaaffiusariaqarparput. Taamatut oqallinneq piviusorsiortarpa ilaa? Aap, piviusorsiortut isumaqarpunga pisariaqarami ilaa ullutsinni namminiilivinnissaq eqqartorneqarnissaa imaat pingaartumik massakkut tunngaviusumik inatsisissaq eqqartorneqartillugu. Taava pingaarami inuiaqatigiinni tamani oqaluuserineqarnissaa. Illit namminiilivikkusuppat siunissami? Aap, siunissami namminiilivikkusuppunga. Imminut pilersorsinnaallunga isumalluuteqarnanga allanik. Tassa allanik pilersorneqarnanga tassami isumalluuteqarnanga nunanni inoorusukkama. Kisianni massakkut taanna takusinnaanngilara qanoq piviusunngorsinnaanissaa. Soorlu massakkut ila bloktilskuddimik pisarpugut. Taava nammineq pilersorsinnaassagutta nammineq tunisassiorsinnaasariaqarpugut, bloktilskuddeqartinnatalu tassami uumasinnaasariaqarluta, imminut pilersorsinnaasariaqarluta. Paasivara partiit tamarmik imaat namminiilivinnissaq pillugu sulissuteqarniartut. Taavalu kisianni soorunami aamma paasinarpoq ilai siusinnerusukkut, ilai kingusinnerusukkut namminiilivikkusunnerpasittut. Imatut paatsiveerutitsinngillat kisianni imaat soorunami isumaqatiginerusaqarpunga isumaqatiginerusaqarnangalu. Taava isumaqatiginerusakka, isumaqatigineruakka pissutigalugu piffissaasoqannginnakku massakkut namminiilivinnissamut imminut kivissinnaasugut. Handelsbalanceluunniit oqaraluarpat siunissami nunatta handelsbalance plussinngoriartuaartoq. Tamannaluunniit illit imaat qanoq orniginartitsinerulinngila namminiilivinnissamut? Soorunami aningaasaqarneq pitsanngoriartussappat kisianni uanga nammineq imaat takunnginnakku imaat qanormaa. Nammineq takunnginnakku qanoq pitsanngoriartussanersoq, immaqa paasisagukku qanoq pitsanngoriartussanersoq, qanilliiminerusinnaassaaq namminiilivinnissamut eqqarsaatiga. Kalaallit Nunaat danskit naalagaaffianninngaanniit kaanngartariaqarpa? Naa, uanga isumaqanngilanga Kalaallit Nunaat danskit naalagaaffianniit kaanngartariaqartoq. Uanga nalugakku sunartaa ajoqutissaanersoq. Tassami nammineq inuttut isumaqanngilanga ajoqutigigipput ataneq. 2009-mut namminersornissamut taasigatta akuerseqataanikuuvugut, tassani siunniunnikuuarput siunissami nunatsinni namminiilivinnissaq anguniarneqarumaartoq. Kisianni massakkut Inatsisartuni amerlanerussuteqartut ajunniaq aalajangerpaat una grundlovi suliaq aallartissavarput. Tassani suleqataarusuppugut, kisianni isumaqanngilagut atuutilersinnaasoq uku sagsområde 32 angerlaassimatinnagu. Tassa imaappoq grundlovissatsinnut allassimasinnaanngilaq, namminiiliveqqavugut kisianni aningaasalersorneqassagut nunami allaminngaanniit. Taakku imminut qanoq akerliusumik pipput. Hans Enoksen, uanga apereqqutaaqarpunga, kikkunuku sapertutut uani oqariartuutigiviuk, kikkunuku kalaallit sapertut? Tassa taamatut nalilersorneqartuaannarpugut. Kikkunninngaanniit? Tassa ippassaani naalagaaffeqatitta oqaluffigaatigut meerartasi paarisinnaannginnasi saperpusi, aqutsineq tamaat uagut tigoqqittariaqarparput. Soorunami sapertut amerliartuinnarput, taamatut nalilersorneqaannavikkamik, uffalu sapinngilluinnaqqissaartut inupparujussuit maaniittut. Taanna saperneqarneqarnerput ileqquliussimavarput, tunuarsimaartunngorsimavugut, isumaqarluta uagut aqutsisinnaajunnaarsimasugut, allanillu ikiorneqanngikkutta tamanna nuna ingerlassinnaanngillat. Immaqa kisianni immaqa qulequtaa namminermi eqqumiigineqalaarsinnaavoq tassami apeqquteqaatigigatsigu namminiilivinnissaq imaluunniit namminiilivinnissamut oqallinneq piviusorsiornersoq. Inuillu ataasiakkaat ippigisimavaat sooq taamatut qulequtaqarsimanerluta. Namminermi taava oqarsinnaavugut anguniagarput iluatsissimavoq. Immaqa eqqumiikajaamik imaluunniit apeqqusernarsinnaasumik qulequtaqarnerput imaattoq unartaa siunertarisimavarput ilaa inuit arlaatigut uniffigisinnaasaat. Uagut soorunami taamatut aperisoqartoq imaluunniit piviusorsiorpoq arlaatigut ilaa ima oqqassaarinissamut imaattoq tunngaveqartumik imaattoq qulequtarput siunniussimavarput taamatut nipeqartikkusullugu. Oqallittoqarusussuseqarnera taanna immaqa namminermi takussutissaavoq soqutiginnittut taama amerlatigisut takkummata. Neriuppunga aamma siunissami amerliartortuarumaartut. Kisianni uatsinnut tassami taqqissuutimik taamatut aaqqissuussinitsinni una qitiutilluinnarparput ullumikkut inuiaqatigiinni unammillernartut ajornartorsiutit namminiilivinnissamut isigitilluta Qanorluunniit paquminartigigaluarpata imaluunniit sakkortutigigaluarpata pingaaruteqarluinnartut isigivarput eqqartussallugit. Taakkua aamma qitiutillugit imaattoq oqallisissalluta. Soorunami periarfissarpassuarnik ulikkaarpugut, aamma soorunami nunarput ajortuinnarmik ingerlanngilaq. Kisianniuna ilaa namminiilivinnissaq pitsaasumik anguneqassappat ajornartorsiutigut taava pitsanngorsartariaqarpagut. Taannalu oqallinnermi malugisimavarput arlaatigut soorlu oqarnianngilanga amigaatigineqarsimasoq, kisianni inuit ataasiakkaat oqariartornerisigut paasivarput iluarigaat taamatut eqqartuisimagatta. Taavalu taakkua ilaa eqqartukkagut qitiutillugit oqallitsitsisimagatta. Inuiaqatigiinni uagut ulluinnarni pissutsit aallaavigalugit ilinniagaqartuugatta pisussaatitaaffik isigivarput aamma tamakkiisumik inuiaqatigiinni pissutsit eqqartortassallugit. Namminiilivinnissaq eqqartorneqarpat taava inuiaqatigiit kikkulluunniit soorlu oqartunga peqataanissaat anguniarneqartariaqarpoq. Ilumoorputit hjemmestyre eqqunneqarmalli tassa immaqa oqarsinnaavugut taamanikkulli namminiilivinnissap tungaanut aallartereernikuuvugut ilaa. 79-imi siulleq tiguarput, 2009-mi aamma tullissaa tiguarput, massakkut aamma suli ingerlavugut. Qangali ingerlareerpoq. Kisianni immaqa inuit uani ilaasa sukkanerpaamik angorusuppaat, ilaasa immaqa uatsilaaq angorusuppaat, isummat assigiinngitsuupput, kisianni inuiaqatigiittut anguniagarput ataasiuvoq. Taamatut amerlanerussuteqarluinnartut imaat kissaatigisaanik ersersinneqarput ilaa. Namminiilivinnissaq angorusupparput. Kisianni pitsaanerpaamik angunissaanut imaluunniit qanoruna pingaarnerpaassaaq namminermi inuiaqatigiittut tamatta peqataanissarput ilaa. Taannalu oqallinnermi pikkunaqutaa tassaniippoq peqataarusussuseq soorlu immaqa oqallinneq pisuulluni annertusinngikkaluarluni, kisianni amigaatigerpasippaat ulluinnarni aamma taamatut oqallissisoqarsinnaaneranik peqataaqataasinnaaneq qanimut politikerit peqatigalugit ilaa. Taanna assut pikkunaqaaq, politikerit tamarmik najuussinnaammata taamaattumillu aamma imaattoq ulluinnarni immaqa imaattoq periarfissaqarpallaarneq ajortut aamma najuupput taava oqaloqatigiippugut. Taanna nuanneq. Qangaaniillu una imaattoq namminiilivinnissamut oqallinneq imaattoq ingerlasarsimavoq. Aamma taamaattuassooq, isumaqarpunga inuiaqatigiittut uagut akisussaaffik tamakkiisumik nunatsinnut aalajangeeqataasussaq tigusariaqaripput ilaa. Ullumikkut taamaanngilaq. Taanna inuiaqatigiit pisussaatitaaffigivarput angussallugu. Kisianni isummat assigiinngittarput, ilaasa sukkanerusumik angorusuppaat, ilaasa piffissaq immaqa qanoq oqassuunga ima ungasinnerusoq piviusorsiornertut isigineruaat anguneqassappat ilaa. Kisianni oqallitsitsinermi malunnarpoq aamma isummat aamma assigiinngitsorpassuusut. Taanna tupinnartortaqanngilaq. Immaqa iluaqutigiinnarpaa imaluunniit pikkunaqutigiinnarpaa nunarput tamatta pitsaanerpaamik inissikkusullugu eqqarsartaatit assigiinngitsut anninneqarmata inissaqartinneqartariaqarlutillu ilaa. Oqallinneq uummaarittutut nalilerusuppara. Aamma oqariartuutigineqartut eqqarsaatigalugit imaattoq taamanna isumaqartut ersarissorujussuuvoq.